Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha leh ve awˬ bon awˬ shiˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'a biˇ yaꞈ nyi cawˬ piˇ sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo dawˇ nyi chaꞈ nyi ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ g'a te ve, g'a kaˇ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ hpawˇ kaꞈ hk'a biˇ maˇ chaꞈ nyi maˇ dawˇ nyi maˇ na g'a kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, ponˬ taˍ ve teˇ nyi shiˉ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ lawn yaꞈ nyi a shiˉ k'awꞈ caˉ leh na g'a tuˬ cuˇ caˇ gaˇ ve mehˍ. Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ shiˍ hk'awꞈ nyiˇ shiˍ cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, Gaˍlaˍtiˆ 5 kaˉ lehˉ 22 a ca nyi k'o, tawˇ hkawˇ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yehˇ laˇ ve chi awˬ shiˍ teˇ shiˍ teˇ ve awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Chi pa taw lawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ g'a na g'a cawˇ ve karpos k'oˆ ve chi teˇ maˬ awˬ shiˍ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve, laiˉ shiˍ maˇ heˆ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ lawˇ hkawˇ na g'a ve k'o laiˉ shiˍ k'oˆ ve a shuˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ shiˍ teˇ ve awˬ hk'aw lo mehˍ ve awˬ shaˉ laˇ, maˇ heˆ leh awˬ piˍ laˇ, awˬ hkeu laˇ chi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Laiˉ ceuˬ cawˬ ve chi pa taw Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo chehˇ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la ve chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ mehˍ la leh g'aˇ hteꞈ daꞈ la leh g'aˇ hteꞈ awˬ ceuˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ tawˇ hkawˇ yehˇ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw teˇ shiˍ teˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma g'aˇ hteꞈ mehˍ ve g'aˇ hteꞈ daꞈ ve awˬ shiˉ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a tuˬ cuˇ caˇ laˇ sheˍ. Lawˇ hkawˇ yaw ve maˇ biˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˍ laˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ na leh cuˇ caˇ leh na g'a tuˬ cuˇ caˇ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Awˬ ha hpu awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ jaˇ. Chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo Awˬ ha hpu awˬ lawn na maˇ g'a ve htaꞈ pa taw awˬ moˍ kaꞈ pehˬ k'ai ve kaꞈ maˇ jaˇ, te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, yaw ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ na chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh Awˬ ha hpu g'a tuˬ ve le. Leh Awˬ ha hpu g'a ve k'oˆ ve awˬ hoˉ awˬ ha hk'aˬ hk'e g'a te tawˆ cawˇ laˇ, chi kaꞈ na g'a ve kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te leh te tawˆ la ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh chi beuꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Awˬ ha hpu awˬ moˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi teˇ g'aˇ awˬ moˍ, teˇ g'aˇ k'o chi awˬ moˍ, teˇ g'aˇ k'o oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ lawn lonˉ tehꞈ chi daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chi htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ ve chi htaꞈ a ciˉ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ k'oˆ a yaꞈ nyi. Awˬ shiˍ nawꞈ hk'aˇ maˇ heˆ leh k'o, awˬ shiˍ hk'aˬ hk'e te leh nawꞈ la ve chi htaꞈ ngaˬ g'a na g'a cawˇ ve, na g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ chi tawˇ hkawˇ chi Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ htaˇ lehˬ, Awˬ ha hpu g'a ve kaꞈ caˉ daꞈ ve mehˍ. Hk'aˬ htaˆ g'a ve le, hk'aˬ hk'e te g'a ve le, a shu g'a ve le g'a na g'a cawˇ ve. Nyiˇ ceuˬ chi k'awꞈ caˉ daꞈ ve hk'aw lo Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ ve hk'aw lo Awˬ ha hpu chehˇ ve chi kaꞈ caˉ daꞈ jaˇ ve mehˍ. Awˬ ha hpu g'a ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw hui hk'aw ceh awˬ shiˍ nawꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ la ve awˬ hk'aˇ chi htaꞈ na g'a k'o ngaˬ hui tawˇ hkawˇ lonˉ chi nyiˇ maˬ htaꞈ g'a na g'a ve, Awˬ ha hpu g'a ve htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh awˬ shiˍ nawꞈ la ve, Awˬ ha hpu chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la chi htaꞈ g'a na g'a cawˇ ve. Awˬ hk'aw lo teˇ maˬ Awˬ ha hpu g'a ve hk'aˬ htaˆ g'a ve le, ngaˬ hui Awˬ ha hpu g'a ve chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve chi Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve leh, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a ve awˬ hk'aˇ awˬ hoꞈ ha cawˬ laˇ, Awˬ ha hpu g'a ve k'oˆ ve chi kaꞈ g'a na g'a ve. Tawˇ hkawˇ chi nyiˇ maˬ htaꞈ na g'a tuˬ ngaˬ Liꞈ hpu g'aw k'ai ve hk'aw lo hk'awꞈ k'ai laˇ ve htaꞈ caˍ laˇ sheˍ. G'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve ngaˬ ve tawˇ hkawˇ dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hteˇ lehˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Awˬ ha hpu g'a ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a laˇ sheˍ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 2 ka naˉ 1, Peˍteˍhkoˍ ve pawehˇ awˬ nyi gaˬ la htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ hui yuˬ ve chaw teˇ geh hpawnˬ daꞈ chehˇ taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ htaˇ mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ cawˬ haˉ mvuhˇ naw ma lo awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh yaꞈ la leh, yawˇ hui mui taˍ kuiˬ ve yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo biˇ ve yoˬ. Mvuhˇ haw chi hk'a biˇ meuˆ laˬ ve naˉ, aˬ miˍ hk'a shuˍ shuˍ ha tehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ha tehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ pehˬ taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ jehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le oˉ k'oˍ k'oˆ jehˇ ve k'oˆ le. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ oˇ ve hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ laˬ leh maˇ k'oˆ, chehˇ ve maˇ k'oˆ, leh Awˬ ha hpu yawˇ hui htaꞈ k'oˆ tcuh ve, yaw tcuh ve tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ Awˬ ha hpu chehˇ ve awˬ moˍ lonˉ hk'oˆ yaꞈ la ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ piˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, lawˬ taˍ oˇ kaˬ lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ ka naˉ uiˍ 1, ka naˉ 8 k'oˆ ve lawˬ taˍ sheˍ. Awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu laˬ ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh nawˬ hui ngaˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ te leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ te leh Saˍmaˍriˆ te leh miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ, oˇ ve k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi beuꞈ ka naˉ uiˍ 2 ka naˉ 1 nyi shehˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ yanˇ yoˬ. Chi pa taw Awˬ ha hpu Liꞈ hpu hk'aw suhˉ lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi Awˬ ha hpu g'a ve, Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ sheˍ, laiˉ kaꞈ k'oˆ laˇ chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Nyi a taꞈ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ha hpu chi teˇ pawˆ teˇ g'a ve maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, peu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ maiˉ taˍ peuˬ. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ 1 ka naˉ 13. K'oˆ gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e le, 14 hk'aw k'oˆ le, nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a caˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ tuˬ chi beuꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ taˍ peuˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'o, teˇ pawˆ teˇ awˬ ha hpu g'a ve yoˬ. G'a ve hk'aw lo teˇ awˬ ha hpu chi yawˇ kanˉ te leh maiˉ a ve k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ le htaꞈ awˬ ha hpu piˇ leh g'a ve ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ kaꞈ awˬ ha hpu teˇ ka tiꞈ shaˉ hkiˉ te leh maiˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ meh. Chi pa taw hk'aˬ htaˇ le awˬ ha hpu g'a ve k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh nyi ma awˬ suhˉ dawˇ hpfuhˆ ve hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ awˬ ha hpu g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw leh Heˍlaˍsaˆ chaw maˇ k'oˆ, awˬ ceˬ ponˬ ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ to teˇ to tiˉ hpehꞈ la tuˬ, awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui baˆtiˆsaˬ hkanˍ taˍ veuˬ, yuˬ taˍ peuˬ hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ g'a dawˬ peuˬ. Hk'aˬ htaˆ le chi teˇ maˬ g'a ve ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ leh hkanˍ yuˬ leh nyi ma awˬ to hk'a peu-eˬ nyi ma awˬ suhˉ pa leh G'uiˬsha hk'aˇ suh k'a yuˬ tehꞈ taˆ cheˆ htaˇ teˇ pawˆ teˇ awˬ ha hpu g'a ve hk'aw lo, awˬ ha hpu kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ baˆtiˆsaˬ chi k'awꞈ lo g'a ve yoˬ. Cawˬ hpawˇ kaꞈ teˇ tiˉ paw la ve teˇ tiˉ chi k'awꞈ lo tawˆ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve teˇ nyi htaˇ, chi pa taw chi beuꞈ na nyi hkawˇ chaw ca cawˬ maˇ heˆ awˬ lawn chi maˇ shuˍ daꞈ hk'awꞈ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ awˬ ha hpu maˇ g'a sheˍ ve, baˆtiˆsaˬ awˬ ha hpu hk'aw lo k'awꞈ maˇ g'a sheˍ k'oˆ ve kaꞈ chaw ca maˇ mehˆ chi beuꞈ k'oˆ chehˇ ve meh. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw g'a nyi ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ na g'a tuˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ awˬ ha hpu hk'aˬ htaˆ g'a ve le, a shu g'a ve le k'oˆ htaˇ, Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw yoˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ awˬ ha hpu kanˉ te ve hk'aw lo awˬ ha hpu g'a leh, awˬ ha hpu htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maiˉ taˍ peuˬ. Oˇ ve yoˬ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ maˇ nawꞈ ve chi awˬ hk'aw lo teˇ maˬ awˬ ha hpu g'a maˇ g'a ve htaꞈ g'a na g'a ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ awˬ ha hpu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ meh awˬ ha hpu chehˇ ve chi kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw chaw ca k'oˆ maˇ heˆ. Chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e te chehˇ ve, a shu chehˇ ve, a shu geh chehˇ ve le. Yaꞈ shu hkanˍ yuˬ ve chaw geh chehˇ ve, yonˍ ve hui geh ceh awˬ ha hpu chehˇ ve yoˬ. Leh chehˇ ve chi kaꞈ k'oˆ ve nyi a taꞈ sheˍ, hk'aˬ hk'e te chehˇ ve kaꞈ g'a na g'a ve meh. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve chaw ca maˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ ha hpu g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ awˬ ha hpu awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ ve chaw Hkriꞈ yaˇ chaw ca maˇ maˇ heˆ. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ g'a na g'a ve, awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te uˉ peunˍ leh chehˇ leh sheh k'ai tcuh ve, awˬ ha hpu htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ leh awˬ ha hpu hkawˇ na yuˬ leh awˬ ha hpu hk'aˇ suh k'ai maˇ k'ai ve, oˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ maˇ nawꞈ ve ceh. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw ca nyi htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ, hk'a biˇ chehˇ k'oˆ ve, oˇ teˇ maˬ g'a ca ve yoˬ. Oˇ teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ ha hpu sheh k'ai ve hk'aˇ suh, awˬ ha hpu ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a k'ai leh yawˇ uˉ peunˍ hk'aˇ suh k'ai htaˇ awˬ shiˍ awˬ nu chi g'aˇ hteꞈ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ taˍ sheˍ Liꞈ hpu chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve pa taw awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ, Eˇfeˇsuꞈ 5 ka naˉ 16, 17. Chi htaꞈ pa taw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve cawˬ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve cawˬ hk'e hpehꞈ piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Oˇ ve hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˬ ve oˇ ve lehˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu hk'a biˇ g'a cawˬ ve, g'a chehˇ tcuh ve, g'a sheh k'ai ve, a hkawnˍ g'a piˇ ve, g'a uˉ peunˍ tcuh ve k'o, chi teˇ maˬ yaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le hk'aw g'a cawˬ g'a biˇ la cawˇ ve yaꞈ nyi. Oˇ hk'e te ve k'o hk'aˬ hk'e le, awˬ shiˍ awˬ nu chi hk'a biˇ nawꞈ la cawˬ la tuˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ laˇ k'o, yawˇ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui te ve yaw ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve awˬ hpu hk'aˇ suh k'ai leh awˬ shiˍ awˬ nu chi hk'a biˇ tawˆ la tuˬ ve. Ka naˉ 19 k'oˆ ve nyi, daꞈ k'a meuˬ hkawˇ chiˇ mvuh ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ bon uiˍ chiˇ mvuh ve chi hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh Eˇfeˇsuꞈ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, awˬ ha hpu chehˇ maˇ chehˇ ve chi leh yawˇ htaꞈ hk'a biˇ chehˇ tcuh ve htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu chi g'aˇ hteꞈ nawꞈ la ve htaꞈ k'oˆ a ve. Nyi a taꞈ sheˍ, awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ k'ai taˍ. Nyiˇ ceuˬ caˉ daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ha hpu chehˇ ve g'a ve yoˬ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ha hpu htaꞈ maˇ uˉ peunˍ tcuh maˇ k'ai ve k'o, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la maˇ g'a. Cawˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ k'oˆ chehˇ ve chi pa taw, awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ lehˬ, awˬ ha hpu htaꞈ hehꞈ hkehˉ leh ca daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ ha hpu htawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve yoˬ. Ca daꞈ ve, tawˍ daꞈ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ ve htaꞈ maˇ g'a te luˬ, maˇ g'a te tuˬ, oˇ ve nyiˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha dehꞈ g'a fuiˍ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ha hpu nawˬ hui hk'aw lo sheh k'ai ve k'o hk'aˬ hk'e le, nawˬ hui lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo maˇ k'awꞈ chehˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ hui hk'a tawˍ leh peu daꞈ ve htaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Kanˉ oˇ ve lehˬ nyi a taꞈ sheˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi mawˬ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ te ve, nyi ma zuhˆ ve htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve, ca daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, shu mawˇ htaꞈ shiˉ lai ve nyi ma cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, maˇ hawˍ daꞈ ve, hkawehˉ ve nyi ma cawˬ ve leh, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, ha lehˬ tuˬ te ponˬ te leuˉ ve chi teˇ hpaˍ yaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve leh, chi Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve Gaˍlaˍtiˆ ngaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chi hk'e te ve hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ nyi leh hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve kaꞈ awˬ hoꞈ ha maˇ cawˬ sheˍ ve mehˍ. Yaꞈ shu ngaˬ k'oˆ chehˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ hk'e le, ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ k'o, awˬ ha hpu kaꞈ chehˇ leh awˬ ha hpu kaꞈ hk'aˬ biˇ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ laˇ cawˇ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ nyi a taꞈ sheˍ, awˬ ha hpu kaꞈ maˇ chehˇ ve awˬ ha hk'a biˇ g'a mawˬ chi hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. Awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ shiˍ hk'a biˇ g'aꞈ yuˬ leh te chehˇ k'o, chi Pawˇluꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e ve chaw hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, yonˍ ve awˬ ha kaꞈ maˇ k'awꞈ pawˍ ve chi pa taw, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ gaˬ mehˍ. Tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw lo k'oˆ a ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 6 ka neˉ 9 kaꞈ hk'a shuˍ ve k'oˆ ve, awˬ shiˍ awˬ shaˍ hk'a biˇ hk'a suh g'aꞈ yuˬ leh te chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve kaꞈ hk'a biˇ shuˍ ve tehꞈ chi lo k'oˆ a ve, oˇ hk'e k'o hk'aˬ hk'e le G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chi teˇ g'aˇ le le g'a na g'a cawˇ ve, awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ leh sheh k'ai laˇ k'o, awˬ shiˍ awˬ nu chi hk'a biˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ g'aw a shaꞈ chi hk'aw lo daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ Roˉmaꞈ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve k'o, nawˬ hui g'a suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui lehˬ awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ to te ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ htaꞈ suh piˇ lawˬ ve k'o, nawˬ hui co ha g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chaw hk'aw lo yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ lonˉ ngaˬ hui awˬ ha hpu hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ ve, awˬ shiˍ ve teˇ shiˍ teˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawꞈ a laˇ k'o, chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ, chaw haiˉ ca mehˍ maˇ heˆ, chaw haiˉ ca biˇ maˇ heˆ, g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ, awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o, chi ngaˬ hui g'a na g'a ve, awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ la ve awˬ hk'aˇ lehˬ, awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw lo g'a chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ ha hpu htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve, g'a sheh k'ai tcuh ve, g'a uˉ peunˍ tcuh ve, leh yawˇ ve a loˍ cawˬ ve hk'e, yawˇ kanˉ htaꞈ ma te gaˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ uˉ peunˍ sheh k'ai awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ a hkaw a g'a piˇ leh g'a sheh k'ai hk'awꞈ nawˉ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ ha hpu awˬ shiˍ awˬ nu Gaˍlaˍtiˆ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, dawˇ sha leh ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma nuˇ nehˬ ve hk'a peu-eˬ oˇ ve k'awˇ maˬ ceh mehˆ awˬ leuˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ la tuˬ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve hk'e na g'a piˇ sheˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ teˇ g'aˇ le le awˬ ha hpu awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ le hpehꞈ ve, chi pa taw yawˇ htaꞈ a shaꞈ taˇ piˇ leh yawˇ uˉ peunˍ sheh k'ai ve hk'a shuˍ hk'a biˇ k'ai leh, yawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ tcuh, uˉ peunˍ tcuh, sheh k'ai tcuh, a hkaw a kanˇ paˆ hk'a biˇ piˇ sheˍ. Oˇ htaˇ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon shiˉ naꞈ piˇ sheˍ.